Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna 23 di sèptèmber. Bon siman, ami ta Ivo Yanes. Felis anochi, ami ta Andrew Vrolijk i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, e agenda di e Asamblea di Futuro na Nashonnan Uní ta konsentrá riba e futuro generashon ku enfoke riba e kambio klimátiko, mester aktua awor i konhuntamente. Ademas, e kompania Armstrong International LLC lo ta na Aruba próksimamente pa informá gobièrnu i pueblo di Aruba riba un bon notisia. Tambe, Minister di Salud a formalisá awe e apertura di e siman di konsientisashon di kuido di oido organisá pa Quota International of Aruba. Ademas, Red Arubiano di Prensa Profeshonal tin e meta pa hisa e standaard di periodismo na Aruba como tambe duna sosten na nos periodistanan cu e uso di conocemento y tecnologia den e trabou diario. Y den internacional, bombardeo ta sigui entre Israel y Hezbollah. Den e ultimo bombardeo di parti di Israel, mas cu 180 persona a perde nan bida. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Promé Minister demisionario Evelyn Wever-Croes komo representante di Reino Hulandes tabata presente na e apertura di e Summit of the Future na Nashonnan Uní. E mandatario ta liderá e delegashon di Reino komo hefe di delegashon. Na e okashon aki Promé Minister a dirigí su mes na tur esnan presente ku un diskurso enfatisando ku e sosten di tur i di organisashonnan manera Nashonnan Uní por traha mihó pa un meta komun i laga un herensia próspero pa e futuro generashon. Aldrich Werleman tin e informe. E futuro generashon. Esei ta loke a resaltá na e Asamblea di Futuro na Nashonnan Uní i ta loke Prome Minister demishonario di Aruba Evelyn Wever-Croes a referí na dje durante su diskurso. Un parti di e Deklarashon di Futuro Generashon ku ta un koperashon entre Reino Hulandes i Jamaica, ta konsentrá riba e prosesonan intergubernamental i ta konsiderá esaki un logro signifikativo, spesialmente pa loke ta trata e tema komun den e paisnan ku ta kambio klimátiko. The declaration promises to bring about a major shift in how we think, making sure that caring for future generations and sharing responsibility across generations are priorities in our decisions. This is especially important when it comes to climate change. Like many countries around the world, my country, Aruba, and indeed our entire kingdom, which spans two continents, is facing the consequences of global warming. Rising sea levels and more extreme weather events clearly show us how what we do or don't do affects everyone, now and in the future. The devastating hurricanes and floods in our Caribbean region are a stark reminder of this reality. Yet, history teaches us that forward-thinking decisions can protect future generations. By learning from past mistakes and taking decisive action today, we will secure long-term benefits for ourselves and for those to come after us. And this is why I look to the future with what I call realistic optimism. But there is a catch. We need to act now, and we must act collectively. Prome Minister ta indica cu e declaracion aki ta promete di trece un cambio grandi den nos manera di pensa, sigurando cu e atencion pa cu e futuro generacion y e responsabilidadnan comparti lo ta e prioridad den tur decision. With the declaration on future generations, we must strive as good ancestors to leave behind a world that offers a better quality of life for those who follow. I look forward to continuing this journey together, shaping a more inclusive and just future. Aldrich Warleman, Telenoticia. Armstrong International LLC lo ta na Aruba pa informa Gobierno y pueblo di Aruba riba e bon noticia. Minister di Labor, Energia y Integracion, Glenbert Croes, a duna Telearuba un primicia na unda cu den luna di october e compania Armstrong International LLC a identifica gas den nos awanan territorial y a bula bin te Aruba pa asina informa Gobierno riba e situacion. Mesun cos cu den Golfo di Mexico, caminda cu ta explora gas y petroleo, unda cu a constata presencia di bubble di petroleo den Golfo di Mexico. Esaki ta e caso den e awanan territorial di Aruba tambe. Mi ta mi ta duna bo un primicia chikito di algo cu ta bay wordo anuncia otro luna, october. No ta pa campaña, no ta pa pasobra eleccion bin trempan. Djaluna siman pasa, Armstrong Oil and Gas cu a identifica gas den nos awanan territorial, nan a bula bin te Aruba pa bisa mi cu nan a identifica Ku meskos ku den Golfo di Mexico, e Golf Gulf of Mexico, unda nan ta nan ta eksplorá gas i petroleo, tin bubbelsnan ku rasgo di petroleo yanan den Golf of Mexico unda ku nan ta identifiká e presensia di petroleo. Kiko mi ke bisa bo kesei, pero nan ta bai anunsiá otro luna ku na Aruba nan no a identifiká solamente gas, pero nan a identifiká petroleo. Esaki ta un rikesa ku ta pertenesé na e pueblo arubiano i e mester wòrdu atministrá di un forma so e ta kambia bida di tur persona na Aruba. Tur siudadano na Aruba su bida ta bai kambia. Bida di su famia, bida di su yunan, bida di nan bida di nan nietonan. Kende nos mester perkurá pa e rikesa aki yega den tur kartera di tur famia na Aruba. E no ta un rikesa pa gobièrnu di Aruba, no, e ta un rikesa pa e pueblo arubiano. I tin maneranan, manera na Norwega, modelonan ku nan nan a hasi ku tambe nan a nan a pone nan a pone plaka di un fondo i nan ta perkurá pa manera ta bisa tur siudadano sea ta haya un dertiende maand, un royalty di dje e e bo bisa wak kuantu biaha pa aña bo ta haye bo belasting dor di bo belasting ta baha bo bo awa i koriente ta baha bo ta bo ta kuminsá Subsidiá i e aliviá e bida di tur famia na Aruba pasobra e rikesa den nos subsuelo ta un rikesa ku ta pertenesé na e pueblo arubiano. Pero mi ta bai laga nan anunsi'é, no? Mi ami por bisa duna bo un un preview di loke ta bin, pero nan ta bai splik'é den ku tur nan datosnan di nan ekspertonan pa tur hende realisá ku ta un rikesa ku ta pertenesé n'e pueblo arubiano. Ku un dado momento bo por bisa ki ta mi kontribushon na dje. Ora ku Repsol a stòp di eksplorá petroleo na Aruba, nos tur por a bisa, bo sa kiko? Esaki ta e final. Nos por a bisa, bo sa, i mi ta kòrda dia ku nos a anunsiá ku nos ta bai eksplorá gas atrobe, bo mester a weta e reakshonnan. Bo mester bagatelisá. Pero un kos ku nos a siña di mi bieu, no, ta ku semper el a bisa, si tin 1% chèns pa logra algu, bai p'e. Esei a keda semper den mi mente i awe nos a bai p'e i awe nos ta pará na un inicio di un era ku ta kambia bida di henter e pueblo aki. Awe mainta den un konferensia di prensa di minister demisionario Xiomara Maduro a brinda informashon riba e nota di fin di aña 2024, esta e najaarsnota ku a wòrdu entregá na Parlamento pa anunsiá kambionan ku lo bin den e presupuesto 2024. E resultadonan pa ku e nota di fin di aña ta duna Parlamento di Aruba un bon bista riba e kambio di maneho e mandatario ta elaborá. Ta asina ki nan ku ta importante pasobra nos a kumsa traha tambe ku nota di komienso di aña, pero awor aki nan manera a bin ta kustumber tambe tin e nota di fin di aña den kual e ora nan ta informá Parlamento, pues Parlamento ta haya un bista adelantá di kambionan ku lo tin den maneho, ku ta kambia orenanan lokual ku ta e kuadro finansiero, den sentido dus e sifranan ta kambia òf nan ta kambia dor ku ta hasi algun kambionan tékniko den presupuesto. Pero ku esakinan tin mester di e aprobashon di Parlamento djaruba i ku esaki lo sigui ore den lokual ku ta e lei, dus e presupuesto supletorio 2024. Importante ta, si nos por bai un rato na e otro sheet. Den lokual ku ta e e kinan e presupuesto, perdon, e nota di fin di kam di fin di aña, nos ta haya lokual ku ta e kambionan i huntu ku esaki gobièrnu ta apliká lokual ku ta e maneho di meevallers pa asina ora einan por finansiá extra inversionnan y tambe pa por paga debe, conforme locual cu ta e ley di LAFT cu a keda aproba december ultimo, pa locual cu ta e normanan den artikel 14 di e ley akinan. Mester bisa cu e resultado, dus di locual cu ta presupuesto di pais Aruba, e norma ta cu nos mester tin un surplus di mas di 1%. Tur locual cu ta riba e 1% aki, conforme locual cu tin stipula den artikel 14 di e ley di LAFT, 50% ta bay pa por haci extra inversion y e otro 50% por bay pa paga debe. Den 2024 nos por mira cu akinan tin un suma di 92.5 miyon florin extra na surplus, di cual ora nan e mitar, 43.6, perdon, 46.3 miyon florin lo bay pa por haci extra inversion y tambe e mesun suma aki lo bay tambe pa por paga debe. Den total, nos lo mira ora nan cu den aña 2024, 69 miyon florin lo bay pa haci inversion necesario y 120 miyon florin lo bay pa paga debe. Cu cambionan akinan sigur parlamento ta haya un bista, entre otro, si nos bay pa otro sheet, di locual cu ta bira e entradanan, dus e entrada ta subi cu 10.1 miyon florin y esakinan ta debi cu na cinco ministerio lo conoce algun fondonan cu lo mester wordo aloca pa asina por ricibi, entre otro, e fondonan di Hulanda pa implementa e proyectonan di landspakket. Di otro banda, e gastonan tambe ta subi cu 8.8%, perdon, miyon florin y esaki ta pa por ehecuta e proyectonan aki tambe, dus di e landspakket y haci uso di espacio financiero cu ta bini pa asina por ehecuta e proyectonan cu tin na diferente ministerio, di cual den nota tambe por haya informacion di esaki. So den nota di fin di aña 2024 tin tambe specificacion di e cambionan aki na cada ministerio. Pues na cada den nota por bay pa cada ministerio por haya un bista mas importante. Y pa loke ta trata introduccion di salario minimo pa ora, un trabou cu a cuminsa for di 2 aña atras caba. Na momento cu a cuminsa traha e parti aki ta debi cu pa decadanan caba tabatin preocupacion. Segun minister di Labor, señor Glenbert Croes, for di tempo di Antias den aña 70, na momento cu bo traha 40 of 48 ora, bo ta gana e mesun salario. Despues, el a baha, si bo traha 40 ora of 45 ora, bo ta gana e mesun salario minimo. Nos colega Patrick Everon tin detaye. E esencia di desigualdad cu tin entre salario minimo ta bisto. Minister demisionario Glenbert Croes kier trece cambio den esaki, mirando cu e preguntanan ta si esaki ta husto pa trahado cu ta traha 45 ora cu ta gana mesun suma cu esun cu ta traha 40 ora. E contesta ta no. Un trahado cu ta traha mas cu 40 ora, mester wordo paga pa oranan cu e ta traha. Pa decadas caba, awor mi papia di decadas, for di aña 70, e ley di salario minimo for tempo di Antias ta regla unda cu trahado cu traha tempo y ta 48 ora. Si bo traha 40 ora, entre 40 y 48 ora, bo ta gana e mesun salario minimo. Despues el a wordo baha pa si bo traha 40 ora, 45 ora, bo ta gana e mesun salario minimo. Anto, esey ta e esencia di desigualdad. E pregunta na nos, ta, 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 pa nos mes, ta husto cu un trahado cu traha 40 ora of un trahado cu traha 45 ora, ta gana mescos cu un di 40 ora? E contesta ta no. E salario minimo na Aruba, desde 1 di januari di 2024, a conta na 1986 y 25 florin. Esaki a keda subi durante e añanan ku Minister Glenbert Croes ta ta minister pa kasi 250 florin mas. Sinembargo, na momento ku a kuminsá studia pa e introdukshon di e salario mínimo pa ora i a buska un instrumento pa eliminá e desigualdat, awe Aruba por disfrutá di dje. Salario mínimo na Aruba desde un di januari ta 1986 ku binti sèn, mas subié durante ku mi ta minister kasi 250 florin, tiki ménos. Pero awor aki ora ku a kuminsá studia riba e introdukshon di e salario mínimo pa ora komo un instrumento, mester hasi un korekshon históriko di kon bo ta hiba e salario di mensual pa salario semanal pa bo por yega na e ora esei tambe ta wòrdu korigí. Nos a tuma e desishon den Konseho di Minister aña pasá pa su introdukshon. Na e momentonan aki na Aruba tin un kantidat di 5000 famia ta kobra salario mínimo. Segun Minister Glenbert Croes, e esensia pa stòp e desigualdat mester tuma lugá, pero tambe manera Social Economische Raad ta pone den nan konseho ta yuda e hende muhénan. Aki ta referí na e tendensia ku tin e merkado laboral na unda nan ta wòrdu pagá ménos ku hende hòmber. Sin embargo, na momento ku hasi e kambio e ta un di e maneranan pa eliminá e diskrepansia i e desigualdat aki. Tin ongeveer 5000 famia ta kobra salario mínimo i dor di ta hopi hende ta un dado momento ta bibando ku 1986 florin ku 20 sèn. Manera Social Economische Raad a pone den nan konseho. Tambe e ta e introdukshon di salario mínimo pa ora ta yuda bo pasobra hende muhénan den merkado laboral tin un tendensia ku ta ora paga ménos ku hende hòmber. Anto esaki tambe ta un manera pa bo eliminá e diskrepansia, e desigualdat ei. Ami ta Patrick Veron pa Telenotisia. I riba e mesun tópiko di salario mínimo, durante konferensia di prensa semanal di partido mep, Shailene Tromp Lee a elaborá riba importansia tokante oumento di salario mínimo. Mi tin ku bisa ku ora mi a bira parlamentario, un di e aspektonan i tópiko ku mi a duna hopi atenshon ta e parti di salario mínimo. Na 2018, di bo bisa medio 2018 pa final di 2018, mi a hasi un investigashon komparativo di e situashon lokal, dus di Aruba, Kòrsou i Hulanda. E otro islan mi a dis repasá, pero ègt komparashon entre lo e situashon na Kòrsou i Hulanda pa mira den ki direkshon lo ta e mihor manera pa trese e solushon pa loke ta trata un salario mínimo hustu i eliminá e desigualdat ku ta eksistí aki riba nos pais pa loke ta trata salario mínimo. Mi tin ku bisa na 2019 m'a tene diferente reunionnan ku stakeholders kaminda m'a duna atenshon na esaki tambe den prensa. M'a reuní ku SER, m'a reuní ku e minister en kuestion, ku Departamento di Labor, ku FTA, ku Landsbemiddelaar i tur tabata tin un otro perspektiva, un otro input, pero un kos tabata sigur, tur tabata di akuerdo ku en bèrdat nos tin ku traha na perkurá pa bin ku un sistema ku ta mas hustu pa nos hendenan. Kiko mi ta referí ku sistema mas hustu? I esei ta loke ta sluit aan tambe na loke gobièrnu a presentá, Minister Glenbert Croes a presentá resientemente pa loke ta trata e e lei en kuestion òf e kambio den lei en kuestion. Mi tin ku splika pueblo si dikon mi mi ruta, mi plan pa perkurá pa bin ku un konsepto di lei pa bin ku e kambionan nesesario a tranka. Manera mi a menshoná ta 2019 mi a sinta ku stakeholders sigui kumsa pone konan riba papel konkretamente i kiko a pasa. Di promé, mi tabata tin mester di data, datanan ku no tabata aksesibel na e momento nei i investigashonnan a tuma lugá pero nan no tabata prosesá, e sifranan no tabata prosesá. I 2020 pandemia a bati na porta di Aruba ku sigur no tabata ha ha tabata e momento ku responsablemente lo bo ta bai introdusí kambio di e magnitut akinan. Mi tin ku bisa si for di e kombersashonnan ku minister, minister tambe tabata haye un bon idea i e mes a kumsa kanalisá e proseso pa perkurá pa investigashonnan nesesario i pa e datanan ku mester pa por fiha e impakto, pa tuma desishonnan responsablemente el a perkurá pa haya esakinan tambe i djakinan konkretamente awor nos tin un konsepto riba mesa. Presidente di Comerciante Uní a tuma nota di aumento di salario minimo y ta expresa su opinion tocante esaki como un comerciante. Bo sa, nos a wak, nos no a diskutí riba dje ainda, pero. 5% bo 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 subi un salario minimo atrobe. Den mi parecer, sa cu nos haciendo politica cu ne, esey ta loke personalmente Frans Monzon ta pensa, cu mi mi mucho comentario nos no tin riba dje. E unico cu ami por bisa, bo por haci salario minimo 10,000 florin mes mañan. Mi ke men pa un comerciante e no ta haci mucho diferencia. Si mañan gobierno dicidi di haci salario minimo 10,000 florin, bijvoorbeeld, si ta esey nan kier, mi ke men pueblo sa kico nos ta bay haci. Mi ke men si abo bo tin un stand di hotdog banda e caminda y bo ta bendiendo hamburger anochi, esey ta bo truck y bo tin cu paga e guy cu ta haci hamburger 10,000 florin pa luna, mi ta asumi cu e hotdog no ta bay costa 4 florin mas. Ke men e e bo sa esaki ta algo politico y nos ta lagu'e den e politiconan pa wak kico nan ta haci. Ora den bin cu un ley, mañana nan ke bin cu BTW na 50%, ki comerciante ta bay haci? Mi tin ku kobra e pueblo 50% i duna gobièrnu bèk. Ke men, bo sa, politikeria nos nos ta laga pa nan i nos ta djis atendé, hasi loke nan bisa nos hasi, nos ta hasi, pero pueblo tambe ku tin un tiki mente sa kiko lo bai pasa ku esei. Si BBO mañan bai 30%, mi ke pueblo sa ken ta bai pag'é, ke men despues nos ta grita bek ku nan ta karo, pero ku nan ta karo ta pasobra e reglanan ku gobièrnu ta buta ta hasi ku nan ki karo. Si nos kita BBO mañan, tambe pres ta baha. Ora nos bolbe, Inspectie Volksgezondheid Aruba a tene su di dos conferencia di Quality Matters. Tambe parlamentario tin detayenan di e mocion di e proyecto waf turistico na San Nicolas. Nos ta bek aki rato. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro. Seitar conservando, Isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Dia di Bestia ta serka! Abo tambe ke partisipá i gana premio pa e miembro di famia, e maskota ei di famia? Awel e ta fásil, kuminsá manda nos desde awe pòtrèt di bo maskota, tantu pushi komo kachó. Manda esaki na 597 23 23. Asina abo tambe ta partisipá pa gana premio danki na kompra Friskies di Purina i tambe Dog Chow di Purino. Kuminsá mand'ele di awe pa abo tambe por partisipá pa dia kuater di òktober nos ta sakando e ganador di tur e premionan ku bo ta haya pa bo pushi òf bo kachó. Kuminsá awe me na 597 23 23 pasobra nos stima e miembronan di famia. Durante e conferencia di prensa semanal di partido mep, parlamentario Marco Berlis a elabora riba e mocion di e proyecto di waf turistico na San Nicolas. Recientemente minister demisionario di Turismo Dangui Oduber a indica cu lo haci e proyecto aki realidad. Parlamentario Marco Berlis ta sigui elabora. Es mas, e ta bai hasi e proyekto hopi mas grandi, ta bai tin hopi mas ingrediente den e proyekto aki. Sea ta bai bira un proyekto di waf di krusero turístiko òf un waf di yate hopi luhoso pariba na San Nicolas, pero tambe ta bai bin un proyekto di kas ku pueblo lo por kumpra pa biba serka di beach, algo un proyekto hopi hopi bunita. Tambe ta bay traha mane un malecon, mane nan tin amele, unda cu ta bay tin un caminda cu ta sali for Rogers Beach yega te bani centro di ciudad di San Nicolas. Algo sumamente positivo, mirando cu Minister Dangui Oduber cu a priminti di traha diferente proyecto riba den area turistico, a bin ta cumpli cu tur di nan. Nos sabi cu Minister Dangui Oduber ta un minister hopi, hopi productivo y tambe hopi dinamico y sigur ora el a anuncia e masterplan pa locual ta e proyecto aki pa San Nicolas pa locual ta 2024, 2028, el a yena mi curason cu alegria, sigur pa e pueblo di San Nicolas, pero tambe e pueblo henter di Aruba, mirando e impacto grandi cu un proyecto grandi asina di un bo ta papiando di inversionnan hopi di hopi miyon mes, cu lo bay impacta economicamente San Nicolas directamente, mirando e fluho di turista cu esaki lo trece, e finansanan cu ta bay flow atrobe, tiendanan, posibilidad di tiendanan cu por wordo habri, restaurantnan, barnan, toursnan cu por bay pariba. Si ta full San Nicolas lo haya un bida completo y e area di full rond di refineria lo wordo embelleci, un parti di refineria lo wordo kita. Kemen esaki ta un noticia sumamente positivo. Mi ta hopi contento cu gobierno a scucha mi deseo riba un waf turistico pariba pa San Nicolas y mi ta kere cu den e añanan nos dilanti, si pueblo duna nos un oportunidad atrobe, nos lo por wak un magno desaroyo pariba di brug. Den fin di siman a tuma lugar e di dos Quality Conference di Inspectie Volksgezondheid Aruba, na unda a cubri diferente topico cu tin di haber cu calidad. Entre nan Connecting the Dots of Quality in Healthcare, como tambe sistemanan di calidad pa hunto sigui mehora e calidad di cuido pa e pacientnan di Aruba. E conferencia a conta cu un grupo di orador, entre nan Marianne Elens, Olga Rodriguez Zuliaga, Dasha van Grinsven, Jabert Dijkhoff, Crescencia Biemans y Cheryl Rosa Fingal. Mi ta kere maneho ku nos a bin ta hibando e último añanan aki ta enfoká pa mehorá kalidat di kuido i servisio. Riba su mes e ta un reto grandi pa no solamente pais Aruba pero tur otro pais na na mundo pa tin e kalidat ku bo ta deseá komo komo gobièrnu i tambe komo siudadano. Nos tur tin e e ekspektativa i e deseo ku nos kier pa nos aseguradonan, nos siudadano wòrdu tratá ku un bon kalidat di kuido. I mi ta kere den esei nos a hasi loke ta den nos alkanse pa invertí den kuido e último añanan aki, perkurá pa duna Inspectie Volksgezondheid tambe e instrumentonan nesesario pa por inspekshoná riba e kalidat di kuido. Ta bin ku e Instituto di Kalidat ku ta determiná e kalidat di kuido ku nos kier na Aruba. Anto a base di esei Inspectie Volksgezondheid tin e tarea pa wak si tur e institushonnan ku ta duna kuido na Aruba ta kumpli ku e ekspektativa i e kalidat di kuido ku nos ta deseá. Nos ta bai instituí tambe un kwaliteitsraad ku ta konsistí di un samenstelling di diferente spesialismonan na Aruba pa asina hou e toezicht riba e kalidat di kuido ku nos kier. Kwaliteitsinstituut ta algu nobo pa Aruba. Aruba nunka tabata tin un instituto di kalidat. Semper nos a papia di kalidat di kuido, pero e instituto di kalidat su tarea prinsipal ta pa sondia, benchmark, wak kalidatnan di kuido, por ehèmpel na Hulanda, na Merka, na paisnan desaroyá, kiko ta nan kalidat di kuido i kiko nos mes kier na Aruba komo kalidat di kuido. Ke men mi ta kere konferensianan asina ta importante pa kompartí informashon ku nos komunidat kiko tur ta wòrdu hasí pa mehorá kalidat di kuido. Pasobra esei ta e ophetivo final mi ta kere di no solo no solamente nos komo Ministerio di Salud pero tambe di hospital, di IMSAM, di Instituto di Kalidat, di Inspectie Volksgezondheid, di Directie Volksgezondheid pa huntu nos traha den bon koherensia pa mehorá kalidat di kuido manera ku nos komunidat ta deseá. Tin diferente aspektonan di kalidat, klaro, i esei nos ke pone mas enfoke riba djele pa wak dikon mi tin ku bai hasi algu ku kwaliteit. Kiko ta driving, e driving force behind that, kiko ta e diferente sistemanan ku tin i e tópiko ku ami lo presentá awe ta Connecting the Dots in Quality of Healthcare. No ta solamente e ta trata tokante kalidat, pero e sistemanan di kalidat. Esei kier men ku ta bai riba e nivel di organisashonnan i di ekstenshon di esei riba e nivel nashonal. Kier men e tur organisashon, tur hospital, klínika, praktijk huntu mester por tin un kalidat ku ta sigui mehorá i sigui mehorá e servisio pa e pashèntnan. Entonces esei ta e importansia di awe ku nos ta bai papia kon nos ta bai hiba Un maneho ku ta mantené e kalidat òf hasié muchu mas mihó kada aña. Dikon Nos Hotel, un kompania lokal, a logra traha su mesun standaardnan di kuido no solamente pa su huespednan, pero tambe pa su empleadonan i e pa e planeta. Esaki a yuda nos wòrdu nombrá entre un di e tòp 25 mihó hotelnan na mundu i tambe komo e hotel mas ekosertifiká na mundu. Parti di e kalidat kon es asegurador ta wak i ki influensia nos por duna Hasi, stimulá, yuda pa e kalidat di kuido na Aruba mehorá pa e trahadornan pero tambe, mas importante, pa e pashentenan. Ta un kondishon ku bo no por negoshá riba dje. E hendenan mester tin instrumentonan nesesario, e konosementu nesesario, mester tin e tempu. Nos ta aware ku nos no por logra tur kos den un dia, pero sigur ku nos ta willing pa skucha, anto huntu ku tur e partners logra na yega e solushonnan nesesario pa asina nos por duna e mihó kuido na Aruba. Mas aki rato, Red Arubiano di Prensa Profesional a reuni varios prensa hunto den su prome Caribbean Journalism Seminar 2024. Tambe Bureau Traimerdia celebra nan di 28 aña di existencia hunto cu tur nan muchanan. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Kruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje na di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, kruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Si bo ta stima bo maskota, kòrda kuid'é, dun'é awa i kuminda tur dia. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Sea un doño responsabel i amabel. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Dun'é awa, dun'é kuminda, tur dia sin falta. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Perkurá pa tambe stima, ta famia tambe ta. Esaki ta un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Cuida bo mascota, stima bo mascota, take care di dje. Tin na tur e cahanan, cada un caha tin nan mesun un mesun alma mami ta bisa. Den parke ta caminda e coleccion di mas grandi di dibuhonan di indjan tin na Aruba. Arkeologicamente no tin niun evidencia kinan di e locual a pasa Frans a pasa. Den fin di siman tras di lomba a tuma lugá na Impact Hub Aruba e promé edishon di Caribbean Journalism Seminar 2024. Na e okashon aki un grupo di periodistanan profeshonal na Aruba yamá Red Arubianonan di Prensa Profeshonal a lansa nan asosashon pa promé biaha. Tambe a konta ku un grupo grandi di otro periodistanan komo tambe invitadonan internashonal spesialisá den periodismo. Siguientemente e Caribbean Journalism Seminar 2024. Awe nos ta tin nos prome seminario, e Caribbean Journalism Seminar, unda nos ta tin tres orador hopi interesante. Un di nan a papia, Luis Anibal Villegas a papia over di e Love Generator, cu por haci mas facil pa duna acceso na informacion publico. Nos di dos orador tabata Marlon Kok, cu a duna un presentacion kico bo por haci cu inteligencia artificial. Specificamente pa periodistanan. Anto na final nos a tin nos keynote speaker special cu a bini for di Puerto Rico, Carla Minet, cu ta un periodista investigativo y el a duna un presentacion kico ta e importancia di haci investigacion den Caribe. Na januari, ora ku nos a nos a bin huntu komo kolektivo, nos ta pensa nos ke un kambio den e nivel di periodismo. I amo bai sinta puntra rònt, a yega tin un asosiashon i mi a komprondé ku durante hopi den e añanan ku a pasa ta tin diferente asosiashon, pero nunka nan no a sigui bai. Pasobra mayoria di nan tabata eigenlijk basá riba e doño di e media. Dus e no tabata pa e periodista. E ora ei nos a bin huntu i nos a pensa, eigenlijk nos mester hasi e otro, paso e ta bai pa e periodista. Ante ora ei nos a pensa pa lanta e e asosiashon aki. Pa mi tabata un experiencia tremendo den e sentido cu ya ademas di por a integra na Aruba, mi mester a siña Papiamento. Esey tabata un reto di mas grandi, mi ta kere pa. Andreina tambe, pasobra mi a studia comunicacion social, periodismo, publicidad na Aruba, na Costa Rica, sorry, pero ora mi a emigra mi no tata tin e base di papiamento y esey tabata un challenge pa mi den e sentido cu mester a siña papiamento, skirbi na papiamento, na un idioma cu totalmente ta diferente na esun mi lenga materno, aunke tin similitud. E ta algo diferente, anto esei a hasi ku ya e ta un proseso ku awendia mi por mi por bisa danki na e diario por ehempel ku mi a mi ta trahando einan 22 aña kasi, anto ku mi por a siña mi por a desaroya mi karera komo periodista aki na Aruba. Well, ami tin seis aña trahando na Aruba, mi ta for di Venezuela, maneho hopi hende ta konosé mi. Mi ta un periodista di Venezuela estudiá, mi a gradua na Valencia, estado Carabobo. Sí, na comienzo e tabata un reto, pasobra manera yo, mi colega Yorleni a bisa pa nos por siña tanto papia como skirbi e tabata un reto, pero tog nos a logr'é. Nos a logr'é pasobra nos tabata tin y nos tin ainda e intencion di nos por sigui traha pa Aruba. Pa Aruba tin un mihó periodismo, esei nos kier, p'esei nos a lanta e asosiashon aki. Yesterday and today the emotion around this project. Hopi hende mundialmente no ta tuma e seriedat di kuido di oido. Awe tardi Quota Club of Aruba hasi apertura di siman di konsientisashon di kuido di oido. Service Director di Quota Club of Aruba, Stella Monsanto, konhuntamente ku Minister Demishonario señor Dangui Oduber, ta hasi un invitashon E komunidat di Aruba pa pasa na e kuater lokalidat i hasi un tèst di oido grátis, pa asina bo persona sa e salud di bo oido. Nos ta den e luna di sèptèmber. Den e luna aki, manera ya pa hopi aña, kada aña Kouta ta enfoká ariba konsientisashon pa kuido di oido. Den e di tres siman di sèptèmber, Kouta Club of Aruba a anunsiá su kampaña pa duna komunidat oportunidat pa bin tèst nan oido grátis. Kou ta duna komunidat oportunidat pa yama i traha un sita. Na e kuatro test centernan aki ku nos ta sumamente agradesido pa nan ayudo atrobe un biaha mas. I awe djaluna 23 di sèptèmber nos ta hasi e apertura unda tur e kuater test centernan ta kuminsá ku hasi e test di oido gratis pa esunnan ku a hasi un sita. Djabièrna nos lo klousurá e siman huntu ku e test centernan aki nos ta hasi un resumen di e resultadonan. Quota ta sumamente kontentu i agradesido ku komunidat a tuma e oportunidat pa hasi nan sita i ta konsiente tambe pa bin hasi nan tèst di oido. Mi ta kere ta nos tarea komo Ministerio di Salud pero tambe fundashonnan manera Quota i tambe FEUPO pa asina nos por eduká i tambe konsientisá nos komunidat di importansia pa kuida nos oido. Mi ta kere nos tur mes ta hopi konsiente ku oido ta un biaha bo pèrdele òf e kuminsá disminuí e bai atras bo no ta rekuperá esaki bèk. Mi mes por ta testigo dje esaki pasobra mi mes a hasi un tèst aña pasá i pa mi sorpresa mi oido mes a bai atras kual mi mes no a verwagt. Mi ta ripará na kasi ku ora mi yunan ta grita mi anto nan ta nan ta bisa pa bo ta kumsa bira bieu pero mi no ta kere ta esei ta e oido a kumsa disminuí anto mi mes no ta asina konsiente anto mas i mas mi a bira konsiente di evitá di hasi uso di Earpods ku mi ta hasi uso normalmente di nan ora mi bai hasi ehersisio, pero esei ta djis un konsiensia ku a drenta ami mes komo komo persona pa ta un tiki mas bewust Dikon mi ta usa esaki? Anto mi ta kere simannan asina ta hopi importante pa komunidat di hasi uso di e oportunidat kaminda ta brinda e servisio, ta ofresé servisio na kuater lokalidat, kuater test center pa asina komunidat por yega fásilmente hasi un afsprak i hasi e tèstnan aki libremente. Ke men sigur ku esaki nos ta hasi apertura ofisial di e siman di konsientisashon di kuido pa oido. Bureau Traimerdia selebrá nan 28 aña di eksistensia huntu ku nan muchanan. Un dia dediká na deporte na unda a hasi diferente wega. Aktualmente tin ocho sentro na diferente distrikto i ta konta ku 800 mucha i 72 empleado. Un Bureau Traimerdia ku ta ofresé kuido di kalidat. E selebrashon di 28 aña di eksistensia di Bureau Traimerdia sigur ku si ta unu eksitoso awe unda tur hende por mira unda tur e muchanan ta disfrutando awe di un spòrtdag. Manera nos tur sa, Bureau Traimerdia ta brinda kuido di kalidat despues di orario di skol pa asina e mayornan por funshoná trankilamente den e área laboral. Total 72 empleado i 800 mucha ku ta bayendo Traimerdia. Nos tin ocho sentro na diferente districto di Aruba y nos ta purba un bes den aña escolar pa por bini hunto mirando cu nos ta brinda y para pe pa cu nos ta un solo famia. Y aki rato den deporte, gruponan a enfrenta e prome reto di Funstacle Master 2024. Y den internacional awe a duna inicio na e di 79 edicion di Asamblea General di Nacionnan Uni. Tur esaki y mas na caminda. Dubai, here we come! Gezellig, juffrouw. Pone bo maleta pa mi riba e weegschaal. Hesu, juffrouw, ta kiko esaki? Dikon tantu kandal asina? Bo mes sa, bon bo konfia ni bo sombra awendia. Juffrouw, bo no a tende di Guardian Group su travel insurance? Ku hopi siguransha i pas bo por bai bo vakansi. Laga nan bai e extra mile pa bo. Guardian Group lo bai e extra mile. E e, e paspoort aki den. Juffie, nam un seconde. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. E cosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maraviya di un salida di sol. No comprende mi robes, mi no ta liber di preocupacion, pero mi sa cu mi no tin tempo di perde. Recuerdo bunita ta spera mi, tesoro pa descubri, pais pa bishita, un futuro generacion pa guia cu amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi cara, lagrima ta cla pa sigui yuda mi surpasa e retonan inevitabel, placer ta loco pa mi sigui sintié y tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi. Awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Den Centro Deportivo Frans Figaroa na Nort a tuma lugar e ASU Olimpiada 2024 y ta organisando esaki pa seis aña pa tur nan federacionnan miembro. Un total di 21 federacion a inscribi pa participa na eventonan deportivo cu tin un duracion di cuatro siman largo. Awe tardi nos a acudi akinan na Compleho Frans Figaroa unda cu ASUI, Aruba Sport Unie, tin su ASUI Olimpiada ta inicia awe tardi. Un total di 21 diferente deporte lo participa di esaki. Awe ta e gran apertura, ki rato nos expect un bunita show tambe y desfile di tur esnan cu ta bay participa y desde awe te cu december esaki lo ta ongoing cu diferente weganan, diferente campeonato pa desaroya tambe nos atletanan. Algo hopi bunita, bunita iniciativa y ta e motibo nos ta akinan tambe pa por aprecia e bunita apertura di ASUI Olimpiada. Pabien na ASUI y danki pa e bunita evento aki. E aplauso, e aplauso fuerte, fuerte, fuerte! Torcha Olimpico akinan mes den Centro Deportivo Frans Figaroa den curason di Noord, dunando inicio oficial n'e Aruba Sport Unie Olimpiada binti binticuater. Fin di siman tras di lomba a inisiá e famoso evento Funsticle, un evento kaminda ta tèst e personanan den diferente retonan. Nos di Telenotisia a entrevistá direktor di Funsticle Master, señor Joseandro Chiquito, kaminda ta elaborá kon e promé dianan di Funsticle a bai. Un weekend tremendo unda cu yen participante bin, loke nos a spera di e publico en general, cuminsando dja bierna cu Mon Plaisir y awe nos ta cu e main attraction manera semper cu ta e publico en general, unda Aruba bin den grandi manera boso mes por wak. Ey cu Mon Plaisir ta hopi great, bo por haki mucho nan, mi ta di klas di eerste te cu zesde a bin participa. E juffrouwnan tamba dumey, nos a haci haci un ronde di e oud leerlingennan, dus e leerlingennan bieu, hasta di juffrouwnan a dumey, dus hopi great mes y awe publico en general a bin den masa y no lubida nos tin un weekend mas pa bay, cu ta next weekend djadomingo nos lo te atrobe, ainda bo por registra. Si bo no por registrá online, nos ta kina nan tur e dianan ki a despues di atardi ku bo por pasa registrá òf yama nos. Paseo Herencia yama un bon bini na Wendell Beide, e atleta mas nobo den e programa Gift of Sports. Wendell ta forma parti di e team nacional di atletismo di Aruba, specialisa den eventonan di 1500, 3000 y 5000 meter. Su dedicacion y impresionante prestacion internacional a pone cu Wendell a gana lugar den e programa. Paseo Herencia su Gift of Sports ta ei pa reconoce y sostene nos atletanan local. E compromiso ta ei pa yuda promove desaroyo di Aruba su talentonan deportivo. Paseo Herencia for di inicio semper a aporta na deporte di Aruba por medio di reconoce nos talentonan hoben y desde aña pasa nos a cuminsa cu e programa di Gift of Sports na unda cu nos kier ta parti di e carera y e proceso di nos atleta hobennan door di yuda nan y contribui financieramente na nan metanan deportivo cu nan tin. E proceso a cuminsa na juni, nos a habri e proceso pa aplicacion y nos a haci invitacion na cada atleta di diesdos aña bay ariba pa asina nan manda nan CV deportivo y tambe un video di introduccion asina pa nos por evalua Ken ta yega na remarka n'esaki? Nos a haya hopi aplikashon, nos ta hopi orguyoso di kada un kada un atleta ku a entregá nan video kreativo i tambe nan CV deportivo. Huntu ku e komiti nos ta yega na e atleta aki i pa nos ta un orguyo pa anunsiá ku e atleta aki ta Wendell Beiden ku ta un atleta di atletismo. Mi a kuminsá di sinku aña, mi a kuminsá i ya, mi a kuminsá manera un mucha chikito, stap chikitonan. Ora mi a yega ku mi ocho aña nei, mi a kuminsá train ku un coach internashonal, William Diaz di Colombia. I ya, einan mi a kuminsá desaroyá mi mes, bira mas, ban bisa profeshonal den e deporte. Ya, awor mi tin dieseis aña, dus Basta largo tempo mi ta bezig den e deporte aki. E aña aki m'a logra bin cu dos medaya di silver despues di diesseis aña cu Aruba nunca no a gana un medaya den Carifta. Un miyon di danki anto pa e proyecto aki por sigui, no solamente pa Wendell, pero pa e restonan di atletanan tambe cu nos tin, pasobra tin atleta, manera boso mes a bisa, hopi CV kisas a drenta. Lo mi encurasha tur e mayornan pa ora cu e proyecto aki habri pa e siguiente aña, no duda, haci mescos cu mi, ami no tawata expect nada y ata mi awe sinta aki, dus bo soñonan por bira realidad. Looking forward pa traha ku Paseo tambe y hopi danki pa e e yudansa ku Paseo ta dami awo pa mi logra hasi mi metanan posibel. Contento di tin Wendell como parti di e famia di Paseo Herencia. Nos a bis'ele cu nos lo keda suporte tanten cu e keda riba su meta di deporte pa sigui, nos ta bay ta suporen e. Esey ta un compromiso cu nos a haci cune. Cu nos ta bay ta cu nele y nos ta nos tin echt hopi confiansa cu Wendell ta bay logra hopi mas pa Aruba y nos nos ta nos ta hopi orguyoso di por ta parti di e e support group pa cu nele y nos nos ta looking forward di pa e logra pa riba yega riba nos wall of rising stars y you never know por ta te hasta riba nos walk of fame. Den fin di siman Comité Olimpico Arubano a reuni cu shete federacion nucleo unda a hiba combersacionnan importante den cuadro di mehora e procesonan tecnico financiero di administracion pa asina mehora y agilisa e aspecto importante aki. E federacionnan presente ta esnan cu ta representa e deportenan cu mas frecuente ta participa den e weganan di e ciclo olimpico representando Aruba, cualkier men cu nan ta haci e procesonan necesario pa por apliká pa risibí e fondonan ku tin disponibel pa preparashon i eventual partisipashon na e Weganan Olímpiko, Nicole Hoevertsz, sekretaria general di COA ta amplia mas riba e enkuentro aki. Nos ta akinan na MFA Paradera ku un grupo di nos federashonnan ku ta hayando fondo a traves di e programa di Solidarity i di Pan Am Sports i nos ta hasiendo un tayer práktiko ku nan pa siña nan kon pa entregá resibo, kon pa entregá relatonan finansiero Pa e ora ei nan yuda nos tambe entregá e relatonan manera mester ta. Tin un sierto téknika, un sierto práktika den e entrega di di e relatonan i pa nos ta importante pa nan komprondé pakiko ta asina importante pa entregá e relatonan bon, kon nan tin ku entregá e e resibonan. Dus tin tin sierto prosedura ku nos mester tene na dje for di punto di bista di ouditoria. Auditoria local pero tambe esunnan internacional. Dus awe nos ta kinan na MFA y mi ta kere ke tabata un un seminario of un tayer hopi hopi util pa e federacionnan y pa Comite Olimpico Arubano. E mesun formato nos ke aplica pa loke ta trahamento di plan di entrenamento. Nos ta bay haci esaki mescos ke ke seminario ku nos ta haciendo awe, dus pa ku internet activo ku nan tur ta sinta akinan ku nan laptop pa nan mes Drenta den e sistema wak huntu kon pa yena e formularionan manera mester ta y tambe cu plan di entrenamento nos ta bay hacié y nos lo hacié cu mas topico di COA den como parti di un proceso educativo y formativo di nos federacionnan deportivo cu ta miembro di COA. Nos ta kere cu esaki ta algo cu lo yuda nan y e lo yuda COA tambe cumpli miho cu nos obligacionnan internacional. I den nos segmento internashonal bombardeo entre gobièrnu di Israel i grupo terorista Hezbollah ta kontinuá i ta intensifiká segun outoridatnan. Bombardeo di parti di Israel a laga mas di 180 morto i vários herido. I awe a duna inisio na e di 79 edishon di Asamblea General di Nashonnan Uní ku algun tema aktual den mundu, entre nan e situashon na Venezuela. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. A las 7 de esta mañana los aviones israelíes comenzaron a bombardear todo el sur del Líbano en lo que ellos han denominado una operación especial y que llega justo después de la peor semana de ataques y de bajas para la milicia chií de Hezbollah que controla la zona. Hasta el momento de esta crónica, el gobierno libanés ha confirmado 182 muertos, civiles en solo unas horas y 700 heridos. Los aviones israelíes centran sus ataques en las poblaciones cercanas a la frontera sur, la frontera con Israel, pero también en las carreteras por donde miles de personas intentan huir de los ataques. Y eso a pesar de que Israel pidió esta mañana con 80.000 llamadas telefónicas y mensajes de texto a la población que evacuaran la zona. Israel también ha dado dos horas a los habitantes del Valle de la Vaca para que lo evacúen. Ahí viven, por ejemplo, medio millón de personas. Aquí en Beirut, en la capital del país, esta mañana hemos visto enormes caravanas de coches intentando salir de la ciudad y a las familias haciendo acopio de elementos básicos, comida, agua, por si la guerra se extendiera por todo el país, algo que en estos momentos no es descartable, ya que el propio primer ministro israelí, Benjamín Netanyahu, ha dicho a los suyos que se avecinan días complicados. Si la intención es, como en Gaza, acabar con Hamas, intentar aquí acabar con Hezbollah, esta podría convertirse en una guerra regional de repercusiones muy difíciles de calcular ahora mismo. Este martes iniciará la semana de alto nivel aquí en las Naciones Unidas, donde se reúnen los representantes de los 193 países, quienes desde este mismo domingo han sido convocados aquí en Nueva York para enfocarse en los temas fundamentales de esta jornada. Se trata de cambio climático, desarrollo sostenible, la lucha contra la pobreza, las nuevas tecnologías y en especial la inteligencia artificial y el desarrollo de la misma de manera responsable y la paz y seguridad. Dentro de la agenda de esta semana se espera que la crisis en el Medio Oriente, en especial Israel y la guerra contra Hamas dentro de Gaza, dominen la agenda. Asimismo, la situación de Ucrania y de Sudán. Por parte de los países de América Latina se ha convocado una reunión para esta semana para tocar el tema de Venezuela y durante esta misma jornada a las afueras de Naciones Unidas se llevan a cabo eventos adicionales donde estarán presentes de manera virtual los eh, miembros de la oposición María Corina Machado y Edmundo González. Asimismo, se espera que haya un anuncio importante por parte de Estados Unidos al tratarse de la situación de Guatemala y la inversión que estaría haciendo este gobierno para ayudar a este país centroamericano que ha colaborado con diferentes iniciativas, en especial para enfrentar las causas fundamentales de la migración. Y Haití es uno de los puntos que está en la agenda con varias reuniones durante esta jornada. El primer ministro de Canadá, Justin Trudeau, se reunió con el líder de esa nación para hablar acerca de la posibilidad de llegar a una mejor estrategia para combatir la inseguridad y las pandillas. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Naciones Unidas para Telearuba. Y televidentes, aki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te mañan cu Dios ke.